Zgody i kosy, część 20, Celtic Glasgow. Daj strzałeczkę, żeby dotarło do większej ilości osób. Celtic nie ma żadnej zgody ani żadnych dobrych relacji w swoim kraju. Natomiast poza granicami swojego kraju mają zgodę z Atletikiem Bilbao, Villa Real, Borussią Dortmund, FC Barceloną, FC Sankt Pauli, Stuttgartem oraz Panathinaikosem. A historię przyjaźni między Celticiem a Barceloną znajdziecie w odcinku Zgody i kosy o Barcelonie. Do największych wrogów Celticu zaliczamy Aberdeen, Dundee United, Falkirk, ale największa kosa jest z Rangersami. Od początku istnienia Celticu pomiędzy piłkarzami, kibicami oraz działaczami dochodziło do nieporozumień. Dokładnie nie wiadomo, kiedy to się wszystko zaczęło. Oliwy do ognia dolali piłkarze Celticu, wygrywając aż 5-2 pierwsze derby z Rangersami. Zwolennicy Glasgow Rangers tradycyjnie utożsamiali się z protestancką, royalistyczną częścią szkockiego społeczeństwa, popierającą pozostanie kraju w ramach Wielkiej Brytanii. Pani Celticu są z kolei w dużej mierze potomkami irlandzkiej imigracji zarobkowej, przybyłej do Glasgow głównie w okresie rewolucji przemysłowej. Stąd dość powszechnie łączy się ich z katolicką strefą wpływów. A Celtic Glasgow największą kosę, biorąc pod uwagę angielskie zespoły, ma z Manchesterem United, Manchesterem City, Liverpoolem, Chelsea, Aston Villą, Arsenalem oraz West Ham United. Natomiast do pozostałych kos spoza swojego kraju zaliczamy jeszcze Hamburgera, Schalke, Hannover, Bayern Monachium, Legię Warszawę, Real Madryt oraz Lazio. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, zostaw serduszko oraz jeżeli jesteś nowy, zostaw obserwację. Pomaga to bardzo mi mocno w budowaniu kanału. Ja szczerze dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!